Eri omu mitwaro ashatu surely naaba akozire ekintu ky'amaani mingi amingi munonga. So tugambire aha you know TikTok abantu ba western Uganda nibagireeba bata because abamwe nibagira ngu ah abaana mba bariyo bakukorerayo busha. So iwe nk'iwe one of the biggest tiktokers abu twine you know omu western Uganda, TikTok eriyo netambura eta na munonga omu western Uganda? Nk'oku nkurugiire oku nkureeba TikTok, okubanza eka eri fun, Yaija yaaba business kwonka hati abantu bakafiira okuzaana. Whereby buri muntu namanya ngu kare aigure account yatakinga shukurani nafuna following. Kandi ebintu ebirikuba bitakuzakurabyaho nk'omu real life. Abaana abaingi nibaimuka just ateekaho data asiiba abyami ogwo ye guba ogw'okuza aha tiktok. And of which you could utilize that time okufunamu gundi following ehikire, okufunamu endorsements hariho abakukora online marketing, wakora aka business kawe kakye okakatandikira aha tiktok okaguma noka trendinga, people are trending via tiktok so nyowe ningira mbu benefits tukabe nituzifuna in that way. Nangwa omwe nakubuuza ekibuuzo kiboneire, noyenda kumanya entaniso ari ahagati ya influencer na tiktoker na blogger hamwe na blogger? Okay. Gwe tewerabira kuba Ekigambo influencer. Ekigambo influencer nkanye oku nkukikyenga. Kiwe. Yes. N'omuntu orikuranga. Nimbaasa kuba ninanga ntari na ha internet kwonka ndi influencer. Influencer Whereby ninza something. kukuforcinga kwija omu duuka rya nanka kugura ekintu. I'm an influencer. Tiktoker n'omuntu weena oine app ya tiktok aineho account. Yes. Blogger n'omuntu aba ku analyzinga enshonga akagigamba aheeru. Then vlogger n'ori ku analyzinga enshonga akagihandiika ahansi. That is a vlogger. Mwana ari informed. Yes. Nabimanya. Ati wakacenga shukrani. Nakacenga. Ate ezo nizo ntaaniso. N'enshonga ahabw'enki naamubuuza, obu yangaruka mbanza ori, ka nimwenda kunsharekera ebi ndiyo ninza nimwamanya nainga timukamanya. Anyways, tureebire story over the weekend ebaire netrendinga ey'omwojo waitu MC Kabaliga. What really happened? Since we have you, coz ndebire niiwe warugayo wakigambaho, ngyeri ei tukwine aha, tubreakingire down ababaire batariyo tubaase kuba nitumanya what really went down omuri So, Kigezi. ekyabaireho, ezo enshonga tizitandikire yesterday, Kabarga akaija yaakoraho gundi it was a blog arikugamba ahari Amani Amaniga arikugira ngu bakamuroga ngu yaataana akatukutuku y'oburogo. So I didn't know itwe tukaba tutakimanya. Akagira ngu ngu facts z'amaani ngu akaroga Amani amaniga ngu yataana katukutuku y'oburogo. So itwe tituramanyire ngu Amani akakitwara serious bamubiika. Ku tuhikireyo aha kishaayi baaza omwe nomanya eby'abantu kwesudiya aho aha kishaayi but this time around I blame Kabariga yade ni friend wangye. Nimuraba nitunywa sometimes kwonka amaarwa aine ahu twine gakyendeeza. So ku yasinzire yabigarukamu. Hati obwe nibwo bwabaire buri obuzibu obwe. So buri ekiniga akakibikire amaani yakirugaho so hati oku yakigarukire akakigamba. Bakaija bayombamu aha arikumubuza ahabw'enki yakozire ekyo agyende aze aha intaneti amwesaasize abigarukemu. Baikirizingana kya kishaayi. Kwonka ku bahikire omu baara amaarwa gaheza kukwatamu kakye, still yabigarukamu. Yatandika nonkiza oburingwa, ninkukiza amagezi, such kind of stuff. Kwonka shi iwe, iwe tukutuku Haru! Kwonka bambi DJ Team Devi akarwana munonga kureba ngu yakamudefendinga yamutaasa ku According to the video. Eh, Cause abojo Defendinga bakaba abojo babe akadefendinga banyigire. bariga bambi kandi bakumurabyamu enyuma Kwonka nawe n'omukiga mutahi waabo But baraza I'm, kwesotinga. I'm sure Amani na Kabarga they have been friends ebitakatahiremu enshonga zabo nja mba kuzitereza. Kwonka ningira leave alone that. Ningira bazitereza. Kabariga kabariga nka noshusha kwonka ku okwemera okakora nk'ekintu nk'ekyo okamugira ngu n'okutana ka. Tukuyoborogo. Ningira oshange kabarga k'okuzaana munonga ka naazaana. Eh, hati we akaba naazaana. Kwonka ekireetera obuzibu n'okugaruka akakigarukamu. Ata naba ari serious. Eh. Okay, anyways, atwaruga enshonga za kabarga ah, Kahima ni advice ki okukwasa kukanohereza omuntu. You know abaana baba bari okwe bakwe bakukwegomba because now oyine abantu abaku inspiring according na numbers ezi oyine. What do you have to tell people abariyo nibatandika abariyo nibatandika ebintu by'okukora content aha you know aha TikTok. What advice would you give to that person? Ah, what I can say is that Lithan tihariho kintu ekigumire omu nsi omu nk'okugyezaho kukopinga lifestyle y'ondiijo. So my advice would like buri omwe atamburire omu nkaito ze kandi akore eki akubaasa. Tihariho byo by'okugira ngu ah nyowe niinyenda content yangye eshushane n'eya niinyenda Yaayenda kushushana noogireeta kwonka etaku attackinga mukama wa wa copyright. Noobaasa kugireeta eri in the same way. Kwonka ebi wakora ku biri nibishushana n'ebya Kayima don't include me in your stuff kwenda kwereka as if you're fighting me. Do your things, wear your shoes, walk your way. Wow. Okay. Ni birungi ki ebi ofunire so far um, omu numbers zawe ezi oine? Ebirungi so far ebi wafunire because manya nindeeba oku orikwendosinga uh, companies ezitari zimwe na zimwe. So so kubirabyamu aho omu magyezi mpora mpora omuntu ari okwe nawe agira ati eh TikTok kitegeeza omuntu asobola okufunamu akasente. Eh. Right now Ndi ambassador w'emyanya etaano, Wow. Muscat, Africas, Total Shopping Centre, U Home and Kashari Farm Resort. Zoona ori ambassador waazo? Yes. Bambi. Eh, aba abana bariyo nibakora sente okwe. Nibakora sente. Iwe nimukyera mukwata. Iwe nimukyera Nimwe nimukyera mukwata amasimu muze Eh, kujuma eh, abantu. eh, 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 do your thing, do your stuff tokamanya nyekyakare hakurugayo company ekurebe ebase kuba you know Yeah. nekuhereza you know akarumo ekintu ase kuba nikiteka revendish. Kwonka ahabwaki imwe ba tiktokers abaingi nitumara time nyingi tukubaha ka follow keitu but you don't follow back why? Hati reka mukugarukiremu gye amazima. Mugarukyemu amazima genyini. Amazima agarigo. Egyo eshaaha niiwe twakwata esimu yaawe, abakuforowinga tobaforowinga. Kandi tokaayimuka, nimbaasa kwimuka nyowe nkaanye kugira ngu Lisan is my friend, nyimuke nze kureba Lisan akozire ki. But you cannot check on everybody. So, chance yaawe yaahika, Muba busy if you have to shine, nitukuronda. Kwonka nawe nawe atakakiremeraho munonga because hati Iceman aine abantu baingi. Yes. Wambuuza ekibuuzo Hati kiboniire. nk'oku nkusinga following aha TikTok, niiwe nonsinga okumanywa omu project yaawe. So reka buri omwe agume aha. Bwa DJ omukuba. Kati omu kamera. Akariho akariho orutaro oyigwire enyima tukuhendera akariho orutaro enyima aho okugira ngu ninjuka show eka show eka eri ya gravity bakwata emitwaro atano bagihereza Derrick ba tiktokers mwena oba ningira ngu Bakaba babariire kimwe. Exactly Yes. kwonka orutaro rwija rwimukaho rw'okugira ngu bariya bari bonka nitwe turi twenka so wafuna business ori tiktoker tokugihereza Derrick ninga Derrick yafuna takakuhereza. Hati Itwe itwe twine ekibiina ku muri nimubaasa nimukimanya of course Western Bloggers Association. Egyo eshaaha wanyeta aa just tukabinga president owaaba ariho Mukakora ki? kwonka eki no president owaaba ariho akakozesa kubi office twamwihamu twateekamu owaaba agishemereire. So who is the current Yes. president? Current president nibamweta Isaac owa online Vega radio nibamweta Vegas radio online ya hati niwe president wa Western Bloggers Association n'ekiba ekitutwire Kabale gube guri omupiira ogwa ba Western Bloggers na Kabale Bloggers. Okay. Yes. Noreeba abaana baine enkoragana same applies ba DJ nabo bakikora today. Eh, bakikora. DJs from Kampala baija baba MC ffe turi kuki. Hati bariyo bana. Ensi n'akantu aku oine kotahurira. Omwana akakosa kubi entebe Yes. bamwihamu. Yes. Kwonka omwana akatugira ngu we ofiisi akagikinga. No. Mwine aha show. Eh, wakagamba ebyeye. Nyowe nka welfare omu Western Bloggers Association ninkigamba even on camera president just akeekaza kugira ngu outside kireebeke gye but the truth is niiwe nookimanya. Ngu tukakusayiningira ebyawe wakora ki? Mwamugira ngu oturabyeko ako bye. Anyways, okay, kare turikuhendera obugambo obu okubaasa kuba nogambira abantu abari nibakureeba aha TV yose bagambe n'amazina g'okukozesa aha social media platforms zawe zoona tokamanya hakaba hariyo omuntu akwenda kukuheereza business ninga omuntu akwenda kukwatagana naiwe nabaasa kufuna ata? Amazina ni Iraka Karian Kahima. Kwonka bambe mureke kunzira aha platform ezindi nazo munyakiire. Bagambe sigara ku Then TikTok. my last word is rukundo egumeho. Yeah. Okay, ramusyaho n'abantu bawe Karian. Ah, nindamusyaho mami wanje. Banange tokabanza daddy iwe whatsapp is No, done. I cannot. Nawe nayo kuba nandeba nakimanya. Mperukire kumureba after 12 years. So nkimanyisa connection yaba natoora oku nintoora oku. Baramusyaho turikuhendera. Nindamusya mami wanje orikuhangarira omuri Ntungamo, ah, nyowe nkakurira Kakoba na sister wanje Doreen Kahima, hi. Then ndamusyaho my fiance, I have a fiance obu ntagamba mu kamera. Ha, nanaja. Nanaja mwaza kupewa kunana. Oh, mama mama kandi ati wa watch wa wahenda record yanje. No. Nawe No. ni TikToker. Kunan is my friend and a very big one. Then ndamusaho n'aba group yanje Kabaruga West, Aziz Mbaraboy, Byakatonda, Trimex Star Girl, na n'abandi abu tukukira collaboratinga nabo mpora mpora. Ati- Then Rita naine ekibuzo. Acha fiance, awachi fiance, ati ya fiance awachi no msereka mtugambe. Awachi nomushereka. Nakora ekitongore kya government so izina rye tirikaba disclosed somehow everywhere. Anyways, zero misho. Wayosya nyona nisimamu tokabura kosya. Zero misho bawayo. Abasigara ba followers banje, I love you so much, na n'abareebi ba program egi. Okay, nekintu ky'abantu bingi munonga nwogwe TikTok abantu bingi munonga Karian Kahima. Abantu bona baramusya mpora mpora ati yo abari uko noitebekanisa okandika ka application aine fiance. Ai. Tate bajja bagende bagende. Anyways, program nomunene sezo tushenjenera chimomisho abakuteka akasente banwani bitu aba Skylight Hotels, Nyakayojo People Sacco hamwe n'abanwani bitu aba Dubai P&C. Enamba zona zino ziraba screens kopore obasekwa nomanya bingi abingi ebirikukyeraho. For now, let's get back to the music. Tugarukana bingi munonga otakwata remote yawe. A gangster like